Chris Brown uzambhebha unaleti yaphi abantu bayathetha. Yes, abantu bayathetha bathi uChris Brown uzambhebha unaleti yaphiwe. So unaleti yaphiwe uzawudibana noChris Brown tonight or kule weekend ye-14 ne-15 since uChris Brown ezawuphefoma right phaya e-FNB Stadium. So abantu bathi ke ngokuba Chris Brown uzambhebha laa mntana unaleti yaphiwe lawe yabo. Abanye bathi hayi laa mntana naye iyazibawelela Chris Brown uzamsetyusa uChris Brown laa mntana gqiba bathi uRachael yabo. Abanye bathi hayi uChris Brown funeka asebenzise ikhondom laa mntana unxibe ngathi liwuli yabo. Abanye bathi khona ii-posts ezithi laa mntana othi ufuna uhamba noChris Brown aye naye eAmerica xa egodukayo uChris Brown. Nonothi awupowustile phaa uthi hayi lo mntana uzawuba ngubhebi mama kaChris Brown oyi-teenager yabo. Abantu bayam-attack uNotha phaa uba kwaze kwathi uthi hayi uNotha uyazithethelela uthi hayi unxibe ngathi yi-hookup girl. So kubonakala ingathi unaleti yaphiwe uzawuba sisinek sikaChris Brown kule 14 ne-15 kule weekend. So like, comment, subscribe for enye i-content enjena ngalena. Like, make sure uba uyasubscribe because kukhona ezinye iividiyo ezininzi ezibomvu yabo. Need to get to 1,000 subscribers, so make sure uyasubscribe. Subscribe ngoku. Yay.